Nilaini December 31. Tuni sim ding John a lian 15, a neu 4 pan 12. Kei tawh loin bangmah na hih thei kei uh hi. John a lian 15, a neu 5. Manlah gawp lo ding. Kum thak hong tun simin mailam nuntak nading ngimna tampi i gelh zel a, tangtun mel lah i nei tuan kei zel hi. February kha lai khawng ciangin i ngimna i za ah 80 bang a kinusia ta ahi hi. Amy Wilson in a hoihzaw ngaihsutna khat hong pia hi. Tua pen a hoihzaw nuntak i ngah nading ei le ei kipuah masak ding kul masa lo cih ngaihsutna ahi hi. Wilson cihna ah, kum thakah na tampi sem ding cih sangin a tawm theithei sep sawm dingin phattuamna tampi hong pia khol lo vaite nusiat ding cih lam hizaw hi. Tampi sem ding, gualzo ding, leitung i tawsawnna nuai-ah ama sungah i nuntak ding Jesu hong sapna a thupaipi i kipelhsak khak ding kidophuai mahmah zaw hi. John a lian 15 ah Jesu in amah le amah lenggui tawh na kigenteh a, a nungzuite a hiang tawh na genteh hi. A hiangte pen amau hanciamna bek tawh khang thei lo a, a gui panin tha a lakna bek tawh a khangto ding hizaw hi. Tua bangmah in i lunggulh khantohna pen ei le ei kimuanna hemkhia in, Khrih sungah tha la-in i tawlngakna tawh a kikhangto ding na hizaw hi. Bang hang hiam cihleh amah lo tawh eite in bangmah i sem thei kei hi. Jesu tungtawnin lungkham a tawmzaw, hanciam a tawmzaw, a olzaw nuntakna i lamen thei hi. Pasian itna sungah tawlnga in tua itna midangte tungah i luankhiatsak ding ahi hi. Tukum sunga na nial ding bang thu teng Pasian in hong lak hiam? Na nuntakna koi mun teng Pasian na ap ding hiam? Hehpihna Pasian aw, kei tha ka muanna panin nang sungah ka tawlngak theih nang hong huh ta in. Amen.